harumwa etarehi 24 hwenda etarehi 26 ya août, ili bila shaka ngadjoka zinu djoka ubaoni yapvo, apvadjoka le suala lahe COVID-19, sha wadjawe raisi wahe daula yashelezeza ye wizara ya unono, ya ukaya pvanu ngapvo pandémie za saya hama nde Ebola, ikao ngazivumbulwa harumwa baadhwi za ntsi, nge lazimu wadjawe wandru wazitwaliye ndro, wandru warenge ze hadhari, madhwara hama ndayanu, yadjendjeza djumwa le dziro ikao ndo rilo nalo. Raisi wahe daula wadjau ha interpellé baadhwi za wizara, hama nde wizara yahe biashara, wizara yahe letumo, uhusu izo ikao ngizo muhanywanyi waho wandru wontsi pia ya ukaya ngapvo. Ewa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hama nde heli mzidjuwao, leo le baraza la mawaziri lionana, ntsini mwa uongozi wahe raisi wahe daula, al-Imam Azali Assoumani, mada zindji nde zaka ubaoni, miongoni mwa izo ihusu ye projet ya Comores ne Banque Mondiale yambwao Chaîne de Valeur, projet ikao ngaihusuo hususwan ngiyo na dhwamiri ya ukaya hotimu hayo ishinde icréer, ani, pvwazalihanihe hazi za timia 5000. Halafu e projet iyo indjia ndziani, indjia ndziani ha namnadje, indjia ndziani ya ukaya baadhwi ya mashababi binafsi hau wapangiha harumwa mikontsi yeka association, yeka coopérative, watsahwa waelehe projet zahao za ufinansewa ne projet inu ya chaîne de valeur. Zielehwa takriban 400, nde zaelehwa harumwa owandru ikao waka ulazimu wende watsunguwe ze projet zilo muhimu za lazimu zindjie ndziani, ikao zindji zahazo zifungatsana na ndrongoo za dima, katsi dima, ulela nkuhu, ulela zinyama, et cetera. Halafu harumwa ze projet 400 izo, 132 nde zakubaliwa, hamwemva wa handani unu, na ye projet inu uyo ayo she, ngiyo na takriban miliari 2.5 za mapesa ya Comores. Donc, harumwa ze projet zinu zakubaliwa, ngazidjoshinda ziaramiwa takriban harumwa djana, ziaramiwa ha point 40, yaani 40% he mapesa ya eze 7 millions de dollars izo, ngazidjoendelea harumwa ze projet 132 zesa zakubaliwa. Harumwa muda shashi pvanu, ye raisi wahe daula ngudjoenda yatakabadhishe haina mndru yahundra ye bahati, ikao projet yahe ikubaliwa pvanu, watakabadhishe ze stishihada uka wahundru, wakubaliwa tsibahi, wastakabadhishe pvamwedja ne sirikali, wastakabadhishe mapesa yadjo haramia ze projet zahawo izo. Ilo nde le suala la handani ikao ndo rahadisi, awo ye raisi wahe daula hatsaha wafanyishihe mpango wa ukaya ze 60% zabaki zahe mapesa ya heze 7 millions d'euros, za lazimu zirumishihe harumwa omva wahe ledima na wadjau omva wa ulela zinyama, eze 60% zabaki zipveze wadjau zitrilwe harumwa barnamaji, ili wandru wende haraka harumwa ye dhwamiri nkuu, kwa ye dhwamiri nkuu ridjuwao, ukaya pvwake mashababi wendji wahundre hazi binafsi za ufanya, nde kamwe nge binafsi, au nge harumwa association, au nge harumwa coopérative. Masuala ya saya yahusu ya diplomasi, hama nde rapport ya homwaha 2021, harumwa inu yambwao traite des personnes, yaani nda inu urumia warumwa, urumia warumwa, rapport iyo rihadisi yalawa mwaha unu, na ye Komori, hama nde heli ridjuwao, si tsi mengoni mwa ze ntsi ikao ngazandzihwao harumwa ze ndrongoo izo, sha amma, ye raisi wahe daula hatsaha wafanyishe utundi wa timu, wandru wadjihakikishe uka harumwa ye ntsi hatru karitsa mwa makosa hama nda yayo ya udo rumia wananyasi wanadamu hama nda si wafanye hama warumwa, riwadhulumu ze haki zazo. Halafu mengoni mwa ye masuala ya sa tsena ya diplomasi hadiswa apvo, ndapvo ikao harumwa muda mshashi pvanu, ngapvwadjo fanyishiha omkontsi wa 76 wahe Umoja wa Matwaifa, udjofanyishiha iho New York, baadhwi yaho, ikao wanu wadjodjuwa wende, hau pvo watsende, sha wadjao holiho masuala mendji muhimu yadjoka utwalwa apvo, apvo zentsi ezindji ngazidjoka hadhwiri harumwa omkontsi uwo udjofanyishiha omwezi wa septembre, hama nde ridjuwao, na mfikiri mbese pvala, e raisi wahe daula ya Komori ngudjolongowa mwezi 23 ya septembre. Suala la saya tsena lahusu mkontsi, ndele suala lahusu ye OMS harumwa le bara la Afrika, ngwadjoonana harumwa itarehi 24 hwenda itarehi 26 ya août, ili bila shaka ngadjoka zinu ngodjoka ubaoni apvo, apvadjoka le suala lahe ye Covid-19, sha wadjao e raisi wahe daula yashelezeza ye wizara yaho unono, ya ukaya pvanu ngapvo pandémie za saya hama nde Ebola, ikao ngazivumbulwa harumwa baadhwi za ntsi, nge lazima wadjao wandru wazitwaliye ndro, wandru warenge ze hadhari, madhwara hama ndayanu, yatsidja yadjendjeza djumwa le dziro ikao ndo rilo nalo. Raisi wahe daula wadjau ha interpellé baadhwi za wizara, hama nde wizara yahe biashara, wizara yahe letumo, uhusu izo ikao ngizo muhanywanyi waho wandru wontsi pia ya ukaya ngapvo bidhwaa zitsiyo, ngapvo bidhwaa zilo ghali. Hatsaha upande uwo pvwake mionano wa pvapvo na pvapvo baina yahe wizara ndawo ne Chambre de Commerce na wanu ma opérateur, wakanga waridjuwa sontsi pia ukaya sirikali okwa hula kwatsufanya biashara, biashara iyo ngefanyiwao ni wandru walio na ze rasilimali zahao, wahula, wadje wahuzu. Wadjuwa ukaya Wakomori wendji walilao heze bei holiho ngizo hadju, hususwan harumwa she isiwa sha Ngazidja, sha rieshelezane wadjau ukaya ye sirikali haupvira ye wizara yahe biashara, wizara yahe letumo, warenge hatua ya uweshelezeza. Wakana kubaliana no ndo kado heshelezeza ye maraiya ze bei za lazimu zirumilwa. Leo eka wewe raiya huhiari ukubali, ukahendwa amba uhula riali 20, ngo uhula riali 25. Kutsuzamba. Yapvo sirikali ngwadjo shinda wafanya ndrongo hindri. Ukaya sirikali ushinda wafanya ndrongo, ndeka huzamba. Ukaya tsidjau, tsizamba nkado zindji pvanu. Ukaya pvanu ze bei ngizo, wanu ngwazidjuwao. Ha? Apvo, swa ngokubali uhule, apvo ngawone nafasi, swa kutsukubali, sha tsi ba kakudja kubali, sha uzambe ukaya fulani nguhuzo bei ikao ngizo kinyume nizo ikao nde zahantsiwa ni sirikali. Ukaya sirikali ngiyo na nafasi harumwa ze bidhwaa mbali na mbali, ngiyo na nafasi bidhwaa nane wakaze ze bei, yo ngapvo nafasi. Uka ngadjo ka ngasi harumwa économie libérale, sirikali kado kaza bei. Sha ngapvo ze produits muhimu, zambwa produits essentiels, produits de première nécessité, bahi ngizo nane, e sirikali ngona nafasi wakaze ze bei. Izo rifanya. Zinikiwa no wandru ikao walazimu wazitrendziani, ngwawiho, ngwazangaliao. Apvo nge sha, e sirikali kwana ushinda wahimise gendarme, hau polisi, hau jeshi, harumwa hayina mndru ufanyao biashara, na mtsuona idadi yahe magendarme ne mapolisi ne jeshi, ne idadi yaheze maduka yalo harumwa yentsi, ngaridjuwa ukaya, yo kayina irudi ye hazi yaho wandru wao pia, tsi ndo tsuka wahimiliye maduka, sha ngapvo na ndrongo zindji, ikao ngwarumishiyao ngizo. Suala la sa tsena laangaliwa, luhusu ze examen zidjao, ngaridjuwa ukaya ngapvo wakati pvoka mharibatu harumwa hari wandru wanazioni watsufanya sixième, wao watsone BEPC hodjuwa wendelee hata watimizi, sha ye waziri waho msomo haeleza ndrongoo namna zidjo pvira zipvire ha heri, ili hayina mndru yahundre haki yahe. Ha ufupvi, izo ndizo ikao ndo rahadisi leo harumwa le baraza la mawaziri. Marahaba. Bon, yapvo marahaba.